Haˉ loˬ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-oˬ laˇ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi htaꞈ piˇ laˇ peuˬ ve pa taw, awˉ lawˉ peuˬ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2023 hk'awꞈ September ha pa 20 nyi, shiˉ peuˬ shehˆ nyi, suh nyi hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˇ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ ve 54 maˬ, ka naˉ 2 maˬ. Nawˬ ve aˉ po k'o htaꞈ uiˍ chaweh te taˍ-oꞈ. Aˉ caˆ hkehˇ teˇ hpaˍ htaꞈ zuhˬ chaweh te leh, yehˬ hkuiˉ dawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yeˬ chaweh duˇ tiꞈ taˍ-oꞈ. Nawˬ ve aˉ po k'o htaꞈ uiˍ chaweh te-oꞈ. Ngaˬ ha lehˬ ve bon hkawˇ ca te ve hk'aˆ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, leuˉ leh caˬ suhˉ ca ve awˬ yanˇ gaˬ k'o, ngaˬ hui vaꞈ dawˇ leh awˬ chiˇ awˬ te caˍ piˇ ve hk'e le, ngaˬ hui hkaoˍ shawehˇ hkaoˍ seˍ awˬ ku-e teˇ hpaˍ vuiˬ k'ai leh oˇ kaˬ lo caˉ hehˆ-a leh k'awꞈ te caˍ piˇ ve yoˬ. Mvuhˇ shawˉ teˇ pawˆ chi awˬ ngaˬ hui taˇ laiˉ teˇ geh maˇ caˇ leh, awˬ chiˇ te hpoˆ-a leh ca keu la tcuh ve yoˬ. Aˉ hk'aw lo chehˇ ve hkehˉ chaw teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ, teˇ pawˆ teˇ ca hk'o laꞈ k'oˆ leh ca yuˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ hpaˍ hpaˍ ve yehˬ k'a chi mvuhꞈ hk'oˆ ehˉ chi hk'e yuˬ laˇ ve le. Mvuhꞈ hk'oˆ ehˉ chi hk'e yuˬ laˇ ve, hk'aˬ nyi g'a chehˇ ve le, aˉ hk'aw k'oˆ k'o ngaˇ g'aˇ chehˇ ve k'oˆ ve, yawˇ ve mvuhꞈ hk'oˆ ehˉ chi yawˇ teˇ g'aˇ tiˉ caˇ leh kaꞈ, caˇ maˇ lawꞈ taˍ ve, aˉ hk'aw ngaˇ g'aˇ awˬ pon hk'aˬ hk'e te caˇ g'a tuˬ le. Choˬ kaˬ lo te-a ve awˬ hk'a biˇ cawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ ca hk'o la ve mvuhꞈ hk'oˆ chi i jaˇ ve pa taw, lehˬ yawˇ ve mvuhꞈ hk'oˆ htaꞈ dawˇ lawꞈ-e ceh hk'a biˇ hk'a sheˆ keu piˇ-a ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ g'a mawˬ taˉ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma pa taw ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ chehˇ ve teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma pa taw haˍ g'awˇ chehˇ ve le. Aˬ htoꞈ ma pa taw ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ meh chi taw taw shu law maˇ shuˍ leh g'a tuꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve le k'oˆ ve htaꞈ nyi mawˬ la ve yoˬ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha awˬ hk'aw leh awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha, paw sha jaˇ ve G'uiˬsha, yawˇ geh awˬ bon awˬ shinˉ hk'a biˇ cawˬ kaꞈ, G'uiˬsha geh awˬ bon yuˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ mvuhꞈ hk'oˆ ehˉ chi hk'e ca yuˬ leh ca hk'o-e ve hk'e le hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon hk'a biˇ hk'a sheˆ piˇ laˇ g'a kaꞈ, ngaˬ hui hpawˇ lo gu-a ve maˇ uiˍ ve pa taw, maˇ ngaˬ hui yuˬ k'ai ve htuˉ pui miˉ chaw mvuhꞈ hk'oˆ maˇ uiˍ k'o, G'uiˬsha ve awˬ bon chaw chi maˇ heˆ tiˉ ngaˬ hui g'a ve law k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ g'a ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve, Yuˇdaꞈ chaw htaꞈ k'oˆ piˇ ve le, Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ ve 54, ngaˬ hui g'aw nyi k'o, hk'a dehꞈ shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ lo shu ceˬ maˇ g'a te sheˍ htaˇ kaꞈ teˇ naꞈ kaꞈ k'oˆ piˇ taˍ peuˬ. Shu ceˬ g'a ca te tuˬ yoˬ. Chi pa taw nawˬ hui geh chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ chi chi maˇ heˆ tiˉ cawˬ taˉ tuˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha chi awˬ hk'aw leh hk'aˬ hk'e k'oꞈ laˇ tuˬ le, nawˬ hui aꞈ teˇ pawˆ kaꞈ yaˇ maˇ paw jaw ve yaˇ miˇ ma htaꞈ yaˇ k'awꞈ cawˬ la tcuh piˇ tuˬ ve, chi pa taw leh nawˬ hui ve aˉ po k'o teˇ hpaˍ chaw uiˍ chaweh te-o. Hpaˍ aˉ po k'o te chehˇ ve pa taw leh aˉ po k'o uiˍ chaweh te, maˇ te k'o chaw chehˇ maˇ dawˬ, aˉ po k'o uiˍ chaweh te. Aˉ caˇ hkeh zuhˬ chaweh te, shaˍ iˉ kaˆ aˉ caˇ hkeh shaˍ zuhˬ k'o aˉ po k'o shaˍ uiˍ la g'a ve, yehˬ hkuiˉ dawˇ htaꞈ zuhˬ yeˬ chaweh duˇ ti taˍ k'oˆ leh shaˍ piˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ sheh g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve G'uiˬsha lehˬ, Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ lo shu ceˬ te k'awꞈ k'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, leh chaw htaꞈ leuˉ leh k'awꞈ maˇ la tcuh, leuˉ leh awˬ g'aˇ k'awꞈ uiˍ la tuˬ yaˇ tuˬ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve teˇ ceuˬ kaꞈ leuˉ leh k'awꞈ maˇ la tuˬ yoˬ naˉ. Eˍsaˍceˍlaˆ liꞈ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'e le, awˬ shaˍ ve nyi ma, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ leh G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve k'oˆ ve kaꞈ ponˬ laˬ htaˇ hk'e ceh maˇ heˆ, leuˉ leh k'awꞈ maˇ la tuˬ yoˬ. Chi pa taw leh nawˬ ve aˉ po k'o htaꞈ uiˍ chaweh, k'ehˬ chaweh te taˍ-oˬ tehꞈ k'oˆ leh, tawˇ pa haˉ yehˇ leh shaˍ piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. K'oˆ hteˇ g'a k'oˆ k'o, ngaˬ awˬ bon k'awꞈ te laˇ tuˬ ve yoˬ. Chi pa taw, nawˬ hpawˇ lo ngaˬ ve awˬ bon htaꞈ haꞈ yuˬ g'a loꞈ lawˬ, chi hui hui gu taˍ-oˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ G'uiˬsha geh ve awˬ bon htaꞈ haꞈ yuˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chi hk'e ve te haꞈ yuˬ chehˇ laˇ, chi hui hui te haꞈ yuˬ chehˇ laˇ, mvuhꞈ hk'oˆ ehˉ te leh ca hk'o chehˇ ve laˇ, maˇ heˆ k'o puˉ k'oˍ lonˉ te leh hk'o chehˇ ve laˇ, miˉ chaw te leh ca hk'o-e ve laˇ, htuˉ pui te ca hk'o-e ve laˇ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ haꞈ yuˬ ve k'oˆ ve chaw, aˬ htoꞈ ma ve caˉ daꞈ le. Oˇ ve lehˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve kawˆ hkehˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve kawˆ hkehˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha lehˬ nawˬ ve a shaꞈ teꞈ ve kawˆ aꞈ hk'a hawehˬ piˇ laˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn Liꞈ hpu hk'aw nyi k'o g'a mawˬ ve. 1 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 17 maˬ ka naˉ 8 te leh 16 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Eˇliˇyaꞈ leh mehˇchawˇma htaꞈ G'uiˬsha caˍ piˇ taw piˇ ve awˬ lawn g'a mawˬ ve. Mehˇchawˇma awˬ e awˬ yaˇ htaꞈ aˬ htoꞈ ma pa taw yawˇ ve juˬ meu chi hk'a biˇ-e te leh Shaˍlonˍ k'aw hk'aw Shaˍlonˍ chu hk'a biˇ-e maˇ piˇ ve le. Chi maˇ-e tiˉ cawˬ-a ve pa taw leh chi maˇ-e tiˉ piˇ ve yoˬ. Nawˬ hui chi maˇ cawˬ-a ve caˇ lawꞈ k'o, chi maˇ-e ceh k'awꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Chi maˇ-e tiˉ htuˉ pui chi hk'e tiˉ k'o, chi maˇ-e tiˉ dawˬ ve hk'e le hpehꞈ ve tehꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. 2 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ ka naˉ 1 te leh 7 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ, Eˇliˇshehˇ leh G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ ve miˇ ma le mehˇchawˇma awˬ e awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ kaꞈ, yawˇ kaꞈ Shaˍlonˍ kaweh maˇ cawˬ law, teˇ kaweh tiˉ cawˬ ve, awˬ paˇ awˬ keu hk'a biˇ ca k'awꞈ ngaˍ hpoˆ tcuh leh, yehˬ miˉ hoˆ leh G'uiˬsha bon chiˇ mvuh leh yawˇ hui cawˬ ve Shaˍlonˍ kaweh chi ve ngaˬ tawˆ piˇ a daˇ, Shaˍlonˍ chu hk'a biˇ tawˆ la leh awˬ kaˍ awˬ nu muꞈ hk'u hk'aw hk'a biˇ keu leh biˇ peuˬ htaˇ, Eˇliˇshehˇ k'oˆ piˇ ve le, Hawˇ a leh jeˬ shaˍ-e, nawˬ hui awˬ pon awˬ e awˬ yaˇ awˬ pon awˬ leuˉ kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Teˇ hpaˍ hpaˍ nyi shu geh hk'a biˇ caˆ k'awꞈ ngaˬ hpoˆ piˇ a ve pa taw, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Jeˬ shaiˍ g'a ve ceh tiˉ maˇ heˆ, yawˇ nehˬ awˬ pon awˬ leuˉ kaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Nyi Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 7 ka naˉ 8 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, hkiˬ tuꞈ paˍ awˇ g'aˇ lehˬ, Saˍmaˍriˆ venˇ hk'aw loꞈ e k'o suh ve ceh yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw geh k'ai k'o teꞈ naˍ suh naˍ maˇ shiˍ. Chi pa taw hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ yaꞈ piˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw hui deh kuiˬ lo k'ai k'oˆ leh k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, hpu kaꞈ shi kaꞈ veuꞈ k'aˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a biˇ k'awꞈ g'a ve k'oˆ ve chi maˇ nawˇ maˇ hteh ve awˬ bon, yawˇ hui ve a shaꞈ tanˇ leh ca nyi kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ bon k'awꞈ naꞈ piˇ ve law k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve. Chiˇ mvuh liꞈ 23 awˬ tawehˉ 5 awˬ hk'aw lo, Ngaˬ ve canˇ paˍ teˇ hpaˍ mawˬ hpehꞈ ve mehˆ g'uˇ suhˍ nawˬ ngaˬ awˬ pon hti caˇ hti dawˬ ve te laˇ leh, ngaˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve hk'a shuˍ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh laˇ ve ceh tiˉ maˇ heˆ, ngaˬ ve kawˆ kaꞈ hk'a biˇ keu laˇ ve k'oˆ ve. Choˬ kaˬ lo Daˍviˆ ve kawˆ hkehˇ G'uiˬsha ve awˬ bon biˇ sheˆ chehˇ ve yoˬ. Daˍviˆ ve kawˆ hk'aˬ hui hui cawˬ ve le. Jawˇmawˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a biˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon yawˇ ve kawˆ hkehˇ uiˍ jaˇ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha chi yawˇ htaꞈ awˬ bon awˬ shinˉ hk'a biˇ hk'a sheˆ piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 25 ka naˉ 15 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ kaꞈ awˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ yawˇ ve awˬ ceˬ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ hpu piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ g'aˇ 5000, teˇ g'aˇ 200, teˇ g'aˇ 1000 piˇ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw hk'a peu-eˬ 5000 tiˉ maˇ piˇ a ve le. Nyi a ve teˇ yanˇ htaˇ teˇ g'aˇ awˬ 1000 ceh tiˉ te puiˉ ve, teˇ g'aˇ awˬ 2000 hpfuhˇ puiˉ ve, teˇ g'aˇ awˬ 5000 hpfuhˇ puiˉ ve law. Teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, teˇ g'aˇ awˬ 1000 ve hkehˇ tiˉ cawˬ ve, nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ awˬ 2000 ve hkehˇ cawˬ ve, shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ awˬ hk'aw leh 5000 ve kawˆ hkehˇ cawˬ a ve. Oˇ hk'e te na g'a tuˬ loˍ ve chi pa taw, ngaˬ hui geh cawˬ ve kawˆ hkehˇ hk'aˬ hui k'o chi ma G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve law k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui ve aˉ po k'o htaꞈ yuˬ uiˍ tuˬ loˍ laˇ-oˬ. Ngaˬ hui ve kawˆ hkehˇ htaꞈ uiˍ chaweh kaˇ tuˬ loˍ laˇ-oˬ. Ngaˬ hui ve miˉ chaw, ngaˬ hui ve htuˉ pui htaꞈ uiˍ chaweh gu teh taˍ tuˬ loˍ laˇ-oˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon k'awꞈ naꞈ laˇ tuˬ ve pa taw, chi pa taw ngaˬ hui hpawˇ hk'aˬ hk'e te gu cawˇ ve le. Awˬ lawn nyi shehˆ maˬ henˇ yuˬ gaˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ peuˬ teˇ maˬ, G'uiˬsha geh ngaˬ hui lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, uiˍ jaˇ ve maˇ nawˇ maˇ hteh ve htaꞈ ngaˬ hui bon lawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ le. Teˇ Raˍzaˍvaˍ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 10 awˬ hk'aw lo Yaˍbehˆ meh ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, ngaˬ ve chehˇ kuiˬ htaꞈ uiˍ la tcuh laˇ leh ngaˬ htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ. Ngaˬ ve chehˇ kuiˬ htaꞈ chiˇ hui hui hpehꞈ tcuh laˇ ve teˇ maˇ heˆ, awˬ bon kaꞈ chiˇ maˇ maˇ piˇ laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve hk'e le. Yaˍbehˆ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha chi hk'a biˇ na yuˬ leh awˬ bon te piˇ ve awˬ lawn htaꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. K'o yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ co-e yoˬ law k'o, ngaˬ hui ve kawˆ hkehˇ chi hk'aˬ hk'e le ve le. Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 13, nawˬ hk'a heˆ g'a taˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ dawˇ nawˇ taˍ-oꞈ. Nawˬ ve cuˇ yiˍ lehˬ nawˬ ve a shaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ hpaˍ maˇ mehˉ k'ai tuˬ shaˍ tiꞈ te k'oˆ ve, ngaˬ hui shiˍ taˍ puiˉ taˍ ve awˬ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve kawˆ hkehˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ maˇ leunˇ tcuh gaˇ mehˍ. Teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ shiˍ ve chaw k'o, teꞈ chiˉ kaꞈ ngaˬ hui g'a tuˬ maˇ heˆ. Awˬ taꞈ pehˇ ceh hpehꞈ k'o, awˬ taꞈ pehˇ hpfuhˇ ceh g'a ve, awˬ shaˍ laꞈ hpehꞈ htaˇ awˬ shaˍ laꞈ hpfuhˇ g'a ve, awˬ luˇ leˬ hpehꞈ k'o, awˬ luˇ leˬ hpfuhˇ ceh g'a ve, paw leˬ hpehꞈ htaˇ paw leˬ hpfuhˇ g'a ve. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi boss hpehꞈ gaˇ laˇ, maˇ heˆ leh kanˉ te paˍ hk'e ceh hpehꞈ gaˇ laˇ. Kanˉ te paˍ hk'e ceh ngaˬ hui shiˍ k'o, ngaˬ hui g'a tuˬ ve awˬ kanˉ te paˍ hpfuhˇ ceh tiˉ g'a ve yoˬ. Shaˉ hteˇ maˇ maˇ ngaˬ hui g'a tuˬ maˇ heˆ. Chi pa taw aˬ htoꞈ ma te tuˬ loˍ la law leh, ngaˬ hui chi a shu yawˇ shiˍ ve puiˉ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yuˬ mvuh tuˬ loˍ la ve yoˬ. Liꞈ ngaˇ taˇ ve aꞈ kehˉ liꞈ 10 taˇ, 12 taˇ awˍ ve aꞈ kehˉ ngaˬ hui, 12 taˇ awˍ ve aꞈ kehˉ ngaˬ hui college university teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo le, master teˇ hpaˍ, PhD teˇ hpaˍ g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ k'o, leuˉ leh yawˇ awˬ pon yawˇ ve kawˆ hkehˇ chi uiˍ ve. Chi pa taw ngaˬ hui ve kawˆ hkehˇ k'oˆ chaw ngaˬ hui shiˍ a ve, ngaˬ hui puiˉ a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, nawˬ htaꞈ maˇ shiˍ le, aˬ htoꞈ ma puiˉ le, nawˬ ve shiˍ a ve puiˉ ve htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ ve mehˍ. 5000 puiˉ a ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ G'uiˬsha 5000 piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ taˇ leuˇ. Nawˬ 1000 tiˉ puiˉ k'o, nawˬ geh 1000 tiˉ gaˬ la tuˬ ve. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve awˬ bon ngaˬ hui kawˆ hkehˇ awˬ hk'oˆ cawˬ ve pa taw, ngaˬ hui shiˍ ve puiˉ ve htaꞈ yuˬ mvuh tuˬ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ g'aꞈ mi ve update hpehꞈ tuˬ ceh tiˉ maˇ heˆ, upgrade hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui g'a te tuˬ loˍ ve yoˬ. Aꞈ kehˉ leuˉ leh, yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Nyiˇ Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 7 ka naˉ 8 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve hkiˬ tuꞈ paˍ awˇ g'aˇ hk'e le, choˬ kaˬ lo ceh tiˉ chehˇ k'o meuꞈ suh tuˬ ve, venˇ hk'aw lo loꞈ e kaꞈ meuꞈ suh tuˬ ve, maˇ hkawꞈ kaꞈ-oˬ. Chi pa taw leh, suh kaꞈ teꞈ kaꞈ yaꞈ piˇ, Suˇriˆ chaw hui dehˇ kuiˬ lo k'ai-a tehꞈ k'oˆ leh k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui awˇ g'aˇ lehˬ, hpu shi hk'a biˇ g'a taˍ ve k'oˆ ve chi htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ hk'aˆ maˇ pa k'o chaw uiˍ maˇ hpehꞈ k'oˆ ve, Nawˬ ve chehˇ kuiˬ nawˬ ve hk'aˆ hk'aw ceh tiˉ chehˇ k'o, nawˬ hk'aˬ hk'e te kaꞈ nyi mawˬ kuiˬ kaꞈ maˇ uiˍ maˇ k'ehˬ la k'o, paw la sha la g'a tuˬ ve awˬ lawn maˇ cawˬ ve pa taw, aˬ htoꞈ ma g'a hpehꞈ tuˬ le. Nawˬ chehˇ kuiˬ g'a jiˆ tuˬ ve, chehˇ kuiˬ g'a hk'aiˍ tuˬ ve, nawˬ hk'aˆ hk'aw chehˇ k'o venˇ hk'aw g'a k'ai tuˬ ve, venˇ hk'aw chehˇ k'o awˬ nu ve teˇ venˇ g'a k'ai tuˬ ve, awˬ nu teˇ venˇ te leh oˇ awˬ nu ve mvuhˇmiˬ, maˇ mvuhˇmiˬ chehˇ k'o Htaiˇ miˬ k'ai ve laˇ, Singapore k'ai ve laˇ, Malaysia k'ai ve laˇ, Htaiˇ miˬ chehˇ k'o Kaoˍliˇ k'ai ve laˇ, maˇ heˆ k'o Japan k'ai ve laˇ, maˇ heˆ k'o UAE k'ai ve laˇ, mvuhˇ nyi k'ai hpawˇ mvuhˇmiˬ awˬ k'ai ve laˇ, Europe mvuhˇmiˬ k'ai ve laˇ, Western mvuhˇmiˬ hpawˇ lo, America mvuhˇmiˬ hpawˇ lo k'ai ve laˇ, g'a k'ai tuˬ ve, nawˬ chehˇ kuiˬ a ceh nawˬ chehˇ a ve ceh, hui shaˍ hpaw lonˉ chi leh laˇ tsuhˇ laˇ sha g'uiˬ aꞈ maˇ hpanˍ ve ceh, caꞈ poˍ chi leh laˇ tsuhˇ laˇ sha g'uiˬ aꞈ hpanˍ leh shu mvuhˇmiˬ maˇ gaˬ ve ceh ceh, nawˬ ve g'aˇ hpfuhˇ chi awˬ maˇ la tuˬ ve awˬ hk'aˇ maˇ cawˬ. Chi pa taw nawˬ kaꞈ paw sha la tuˬ ve, uiˍ la mvuh la tuˬ ve awˬ hk'aˇ maˇ cawˬ ve pa taw, chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo k'ai tuˬ awˬ pon haꞈ haˉ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ tuˬ loˍ ve. Chi pa taw aˬ htoꞈ ma loˍ le, oˇ ve awˬ pon ngaˬ hui dawˇ mawˬ kuiˬ, dawˇ mawˬ g'euˆ cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve mehˆ shiˍ nyi mawˬ kuiˬ k'ehˬ la tuˬ awˬ pon k'oˆ k'o, hk'aˬ hk'e te k'ehˬ la tuˬ le. Ngaˬ hui liꞈ maˇ maˇ g'a g'aw ve, liꞈ maˇ g'aw ve chaw teˇ g'aˇ awˬ pon nyi mawˬ kuiˬ ca k'ehˬ la maˇ sha, k'ehˬ la tuˬ maˇ sha. K'o liꞈ maˇ g'aw liꞈ maˇ shiˍ ve chaw awˬ pon k'o, yaꞈ k'aw maˇ maˇ g'a k'ai ve yoˬ. Yaꞈ k'aw teˇ kaꞈ lehˉ kaꞈ lehˉ kaꞈ gaˬ jaw ve chaw shu hk'aˬ hk'e te chehˇ ve, hk'aˬ hk'e te ca caˇ ve, shu hpehꞈ ve aꞈ mawˬ htaˇ ngaˬ hui ve nyi mawˬ kuiˬ chi k'ehˬ la ve. Aꞈ kehˉ leuˉ leh ngaˬ hui hpehꞈ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ nyi leh g'a henˇ yuˬ ve yoˬ. Saˍ laꞈ hpehꞈ gaˇ k'o, saˍ laꞈ paˇ awˬ g'a neˇ ve yoˬ. Lawˇ paˇ hpehꞈ gaˇ k'o, lawˇ paˇ paˇ awˬ g'a neˇ ve yoˬ. Sha hteˇ hpehꞈ gaˇ k'o, sha hteˇ paˇ awˬ ngaˬ hui g'a chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui hpehꞈ gaˇ ve awˬ paˇ neˇ lo ngaˬ hui chehˇ htaˇ, yawˇ hui hk'aˬ hk'e te ve law le, hk'aˬ hk'e te caˇ ve law le, hk'aˬ hk'e te ca ve law le, yawˇ hui awˬ paˇ neˇ k'o, yawˇ hui hpu shi ca ve awˬ hk'aˇ ngaˬ hui mawˬ la ve shiˍ la ve, yawˇ hui paˇ awˬ maˇ neˇ k'o, ngaˬ hui teˇ hpaˍ chaw teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ shiˍ ve chaw hpehꞈ tuˬ ve. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha geh lo ve uiˍ jaˇ ve maˇ jaˇ ve awˬ bon ngaˬ hui g'a tuˬ k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui hpawˇ lo teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ gu faˍ leh, ngaˬ hui ve chehˇ kuiˬ htaꞈ maˇ yuˬ uiˍ leh maˇ yuˬ k'ehˬ leh hpehꞈ la maˇ g'a k'oˆ ve chi htaꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo nyi k'o, Yoˇsehꞈ chi Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ ve Hpaˍrawˇ awˬ pon k'o uiˍ jaˇ ve jawˇmawˇ lonˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ la taˍ ve k'oˆ chi hk'aˬ hk'e te hpehꞈ g'a ve le. Heˍbrehˇ chaw teˇ g'aˇ, htawnˍ yaˇ teˇ g'aˇ, teˇ pawˆ tiˉ teˇ haˉ awˬ hk'aw ceh tiˉ htoꞈ ma pa taw leh yawˇ jawˇmawˇ lonˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ la g'a ve le. Oˇ hk'e maˇ heˆ awˬ mehˍ. Yawˇ htawnˍ hk'aw lo chehˇ htaˇ yawˇ a shu awˬ chawˇ g'a te le. Jawˇmawˇ ve a pehˉ meuˇ g'uiˬ keu taw paˍ le, jawˇmawˇ htaꞈ hkaoˍmonˇ te caˍ paˍ leh, jawˇmawˇ ve hawˉ yehˬ hk'aw lo te yaꞈ te jiˇ aꞈ ve chaw teˇ hpaˍ htawnˍ hk'aw lo keu a ve yawˇ g'a chehˇ htaˇ, yawˇ g'a chawˇ muiˬ ve chaw teˇ hpaˍ chaw a shu le. Hpaˍrawˇ ve hawˉ yehˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. K'o taˇ kaꞈ teˇ paˍ kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. Hpu shi ca paˍ kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. Uˉ peunˍ paˍ kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. Teˇ caˍ teˇ tawˇ paˍ kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. Maꞈ yaˇ te ve teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ naˉ, Liꞈ hpu hk'aw hk'a biˇ maˇ bvuhꞈ kaꞈ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ oˇ ve teˇ hpaˍ geh chehˇ htaˇ, yawˇ hui k'oˆ ve yaw ve te ve teˇ hpaˍ geh yawˇ hui yawˇ henˇ yuˬ jawˬ yuˬ g'a ve teˇ mehˆ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu htawˇ Yoˇsehꞈ geh chehˇ taˍ ve pa taw, yawˇ teˇ pawˆ tiˉ shiˍ g'a ve henˇ g'a ve chi pa taw, yawˇ hui G'uiˬsha piˇ taˍ ve zuhꞈ maˇ htaꞈ tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ maw puiˉ ve htaꞈ cuˇ leh, htawnˍ hk'aw lo tawˆ la leh jawˇmawˇ ve tcuhˉ kuiˬ zuhꞈ maˇ htaꞈ hpeuꞈ maw piˇ htaˇ, teˇ pawˆ tiˉ jawˇmawˇ hpehꞈ la ve yoˬ k'oˆ ve chaw laꞈ haˉ hpehꞈ la ve maˇ heˆ. Yawˇ awˬ chawˇ a shu aꞈ te ve le. Yawˇ a shu geh henˇ yuˬ a ve le k'oˆ ve chi, ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw nyi k'o, hk'a dehꞈ g'a nyi g'a mawˬ hpehꞈ ve. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha geh uiˍ jaˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui dawˇ law chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui hpawˇ lo kaꞈ awˬ bon chi hui ve htaꞈ haꞈ yuˬ g'a lawˬ lawˬ, ngaˬ hui ve chehˇ kuiˬ htaꞈ maˇ heˆ k'o ngaˬ hui ve cuˇ yiˍ htaꞈ, ngaˬ hui ve shiˍ ve puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ uiˍ chaweh k'ai chaweh gu law taˍ tuˬ kaꞈ, gu teh taˍ tuˬ kaꞈ loˍ ve law k'oˆ ve teˇ maˬ g'a henˇ yuˬ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o hk'a leh, G'uiˬsha chi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve ngaˬ hui gu teh ve kawˆ hkehˇ chi ve htaꞈ hk'a biˇ keu laˇ ve chi hk'aˬ hk'e te keu laˇ ve law le k'o, yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve chaw geh, na yuˬ ve chaw htaꞈ awˬ bon keu piˇ ve law tehꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Aˍbraˍhanˍ awˬ co-e hk'a shuˍ, Iˉcaˆ ve awˬ co-e kaꞈ meuꞈ ve kaˆ ve g'a hpuˇ ve yoˬ. Chi pa taw Iˉcaˆ kaꞈ awˬ pa hk'e le Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo hpaw-e te ve, G'uiˬsha maˇ hpaw-e tcuh taˇ hpaw-e, Geˍraˆ mvuhˇmiˬ hk'aw ceh chehˇ aꞈ. Ngaˬ nawˬ awˬ mawˇ yawˇ g'uiˬ hk'a piˇ laˇ tuˬ ve nawˬ muiˬ caˆ. Chaw k'o lo ngaˬ nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ ve tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Iˉcaˆ chi mvuhˇ g'uˇ miˬ hkehˆ ve awˬ yanˇ, meuꞈ ve kaˆ ve awˬ yanˇ, Geˍraˆ mvuhˇmiˬ Hpiˇliˇtiˆ chaw chehˇ kuiˬ lo chehˇ taˍ leh muiˬ caˇ htaˇ, awˬ shiˍ awˬ nu teˇ chi pun g'a ve ceˇ. Oˇ ve hk'a shuˍ, awˬ pa Aˍbraˍhanˍ co-e htaˇ ve naˍ baˬ teˇ hpaˍ hk'a duˇ a ve hk'a peu-eˬ iˉ kaˆ k'awꞈ tawˆ la ve, awˬ suhˉ duˇ kaꞈ k'awꞈ tawˆ la ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. G'uiˬsha hkawˇ na yuˬ leh awˬ bon naꞈ piˇ ve pa taw, mvuhˇ g'uˇ ve awˬ yanˇ htaˇ kaꞈ iˉ kaˆ duˇ tawˆ g'a ve hk'e le, mvuhˇ g'uˇ miˬ hkehˇ leh meuꞈ ve kaˆ ve awˬ yanˇ htaˇ kaꞈ awˬ shiˍ awˬ nu awˬ ha pun g'a ve, Iˉcaˆ ve na yuˬ ve teˇ ceuˬ lehˬ, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo paw sha la tcuh leh, Aˍbiˇmaˍlehˆ kaꞈ yawˇ htaꞈ kawˆ leh, Iˉcaˆ htaꞈ kawˆ leh, Iˉcaˆ htaꞈ awˬ chawˇ g'a te htaˇ hk'a gaˬ, Iˉcaˆ chi awˬ g'aˇ uiˍ la taˍ ve yoˬ tehꞈ g'a mawˬ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na ve, awˬ pa Aˍbraˍhanˍ co htaˇ k'o G'uiˬsha, Aˍbraˍhanˍ co htaˇ k'o yawˇ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo hpaw e ve pa taw, aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ g'a e laˇ le. Paw sha ve g'a e laˇ kaꞈ, venˇbaˆ teˇ ceuˬ pfuhˇ laˇ ve. Oˇ ve chaw Eˇjiˇtuꞈ yaˇ miˇ Haˍgaˍraˆ hpehꞈ ve yoˬ. Haˍgaˍraˆ htaꞈ yawˇ awˬ miˇ ma e k'awꞈ te ve pa taw, oˇ kaˬ lo Iˉsaˍmeˍlaˆ paw la yehˬ k'a maˇ ha lehˬ ve hpehꞈ taˍ ve. Ca lo G'uiˬsha chi hk'e maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon Iˉcaˆ htaꞈ Eˇjiˇtuꞈ lo maˇ hpaw e tcuh. Meuꞈ ve kaˆ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Iˉcaˆ htaꞈ paw sha tcuh ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve hk'e, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ ka neˉ 1 tehꞈ 11 awˬ hk'aw lo g'aw nyi htaˇ kaꞈ, teˇ haˉ ma ngaˇ ca ve teˇ hkeh kaꞈ maˇ g'a ve Peˍtruˆ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi iˉ kaˆ naˉ kuiˬ lo jiˆ k'ai leh geuꞈ htaꞈ hpehˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ htaˇ, Peˍtruˆ k'oˆ ve, Ngaˬ hk'aˇ ngaˬ te peuˬ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, Jawˇmawˇ nawˬ ve hkawˇ a na leh ngaˬ hpehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh geuꞈ ca hpehˇ htaˇ, ngaˇ g'a maˇ jaˇ ve pa taw, yawˇ ve haw lawꞈ k'oˍ teˇ hkeh chi biˇ shehˆ ve, awˬ nu teˇ hkeh k'awꞈ kuˬ a kaꞈ biˇ leh, 12 hkeh aˬ laˬ hk'e tuˬ loꞈ e htaˇ hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ a leh te a ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui ngaˇ ca ve haw lawꞈ k'oˍ chi teˇ pawˆ kaꞈ maˇ biˇ jaw ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ hui ve haw lawꞈ k'oˍ chi yawˇ hui ve kawˆ hkehˇ yoˬ naˉ, yawˇ ve kawˆ hkehˇ chi ve hk'a biˇ k'ai leh iˉ kaˆ hk'aw tuˬ loꞈ e lawˬ lawꞈ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve kaꞈ Liꞈ hpu hk'aw g'a mawˬ ve pa taw, ngaˬ hui hpawˇ lo uiˍ jaˇ ve hk'a lehˬ gu taˍ heh taˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ leh te ve teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve kawˆ hkehˇ htaꞈ hk'a biˇ hk'a sheˆ hpehꞈ piˇ lawˬ tuˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi nyiˇ maˬ teˇ maˬ g'a mawˬ leh, awˬ leh meuˇ ve teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha lehˬ nawˬ ca hk'o la ve nawˬ ve kawˆ hkehˇ htaꞈ hk'a biˇ keu laˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha geh ve awˬ bon lehˬ nawˬ ve kawˆ hkehˇ htaꞈ biˇ tcuh laˇ teˇ mehˆ biˇ sheˆ htaˇ hk'a gaˬ keu laˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha ngaˬ hui ve kawˆ hkehˇ hk'a biˇ keu laˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ tuˬ ceh teˇ mehˆ G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ k'awꞈ shiˍ tuˬ loˍ ve law. Sawˉlaꞈmonˍ ve bon lawˬ hkawˇ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha nyi ma cawˇ jaˇ leh Sawˉlaꞈmonˍ maˇ lawˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ kaꞈ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ kaꞈ keu piˇ a htaˇ, Sawˉlaꞈmonˍ ve kawˆ hkehˇ lehˬ biˇ sheˆ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ lawˬ ve kawˆ hkehˇ chi cawˇ ve maˇ cawˇ ve, daꞈ ve maˇ daꞈ ve htaꞈ shiˍ piˇ lawˬ ve, cuˇ yiˍ piˇ laˇ-oˆ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yawˇ lawˬ ve. G'uiˬsha lehˬ oˇ ve aꞈ kehˉ hpu shi mawˇ jeˬ kaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ kaꞈ hk'a biˇ piˇ a leh, Sawˉlaꞈmonˍ ve a shaꞈ teꞈ ve kawˆ hkehˇ chi biˇ sheˆ k'ai ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ k'o, nawˬ ve aˉ po k'o htaꞈ uiˍ chaweh te taˍ-oꞈ tehꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve chi, G'uiˬsha yawˇ ve chaw htaꞈ k'awꞈ kuˬ hk'awꞈ laˇ tuˬ ve leh k'awꞈ maˇ la tcuh tuˬ ve htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ ngaˬ hui ve kawˆ hkehˇ htaꞈ uiˍ chaweh yuˬ leh hk'oˆ awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve awˬ bon lehˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve kawˆ hkehˇ k'o hk'a biˇ hk'a sheˆ keu laˇ tuˬ G'uiˬsha geh awˬ bon hk'a biˇ cawˬ ve pa taw, nawˬ a ciˉ ceh tiˉ yuˬ k'ai k'o, awˬ bon a ciˉ ceh tiˉ g'a tuˬ yoˬ. Maˇ chaweh yuˬ k'ai taˍ k'o, maˇ chaweh g'a tuˬ yoˬ le. A ciˉ sheˍ k'o, a ciˉ g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ. Maˇ chaweh sheˍ k'o, maˇ chaweh g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha chaw ngaˬ hui te ve kanˉ htaꞈ hk'a biˇ hk'a sheˆ piˇ laˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw, awˬ bon maˇ maˇ htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve kawˆ hkehˇ kaꞈ uiˍ chaweh k'ai chaweh gu taˍ hehˉ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ mehˍ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ hpehꞈ ve mvuhˇ naw jawˇmawˇ ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw, teˇ haˉ maˇ gawˬ lehˬ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'a zuhꞈ g'aˇ g'a jehˇ ve awˬ hk'oˆ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi hk'aw g'a nawˇ la leh, a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ taˍ peuˬ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ, kanˇ paˆ uiˍ jaˇ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve kawˆ hkehˇ awˬ hk'oˆ awˬ bon hk'a biˇ piˇ laˇ g'a ve G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui ve aˉ po k'o htaꞈ uiˍ chaweh k'ai chaweh te tuˬ awˬ pon Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ G'uiˬsha shaˍ piˇ ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ ngaˬ hui ve kawˆ hkehˇ G'uiˬsha hk'a biˇ keu laˇ tuˬ ve pa taw, uiˍ chaweh ve kawˆ htaꞈ ka puiˉ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh awˬ g'aˇ g'a piˇ daꞈ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ lehˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve kawˆ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui shiˍ ve puiˉ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ leh ngaˬ hui te ve kanˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te k'ai chehˇ htaˇ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve kawˆ hkehˇ awˬ hk'oˆ G'uiˬsha ve awˬ bon hk'a biˇ keu laˇ tuˬ awˬ pon, yaꞈ shawˉ naꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma ngaˬ hui g'a te k'ai tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te k'ai chehˇ htaˇ, maˇ g'a te yaꞈ maˇ g'a te hpiˆ tuˬ maˇ k'oˆ, hk'aw ve naˬ ve luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ maˇ g'a hpuˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh yuˬ laˇ ve hk'e, ngaˬ hui te ve kanˉ chi teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui haꞈ yuˬ g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi htaꞈ cuˇ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Chehˇ haˍ naˍ gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo venˇbaˆ hpehꞈ leh gu na-e laˇ sheˍ. Dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ sha gaˇ sha piˇ laˇ. Chehˇ kuiˬ mui kuiˬ maˇ cawˬ, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ leh nyi ma luˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ ceuˬ leh, G'uiˬsha geh ve daꞈ biˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ G'uiˬsha naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve a shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ hpaˍ loˍ ve chehˇ a cawˬ sha tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ sheˍ. Mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma g'a hpehꞈ leh yaˇ cuˬ shi fuˉ ko nyi g'a hpehꞈ ve teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ leh caˍ laˇ taw laˇ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ leh ha lehˬ dawˇ sha ve yehˬ k'a hpehꞈ leh G'uiˬsha ve awˬ bon hk'aˬ htaˇ kaꞈ haꞈ yuˬ g'a ve yehˬ k'a hpehꞈ la tuˬ awˬ pon leh, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ hu ve kanˉ te ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca ve henˇ ve jawˬ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw daꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ hk'a biˇ g'a ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ pon nawˬ geh bon lawˬ ve yoˬ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo gaˬ la chehˇ ve, yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ g'a hpuˇ daꞈ taˇ G'uiˬsha ha k'aˉ leh gaˬ laˇ ve awˬ hk'aw dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ kuiˬ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ponˬ k'ai tcuh laˇ sheˍ. Dawˇ law leh gu taˍ ve kanˉ hk'a teˇ ceuˬ le le biˇ la hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ hk'e, yaꞈ nyi teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'a k'oˆ yaꞈ, maˇ g'a dawˇ yaꞈ, maˇ g'a te yaꞈ hpehꞈ tuˬ htawˇ, G'uiˬsha nawˬ haꞈ shaˉ leh sheh yuˬ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, teˇ nyi ma ve awˬ yanˇ htaꞈ awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw lo yehˇ k'ai g'a tuˬ awˬ pon Awˬ ha hpu-oˬ, ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ-oˆ. Yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ ve baˆ htaꞈ hpehꞈ laˇ-oˆ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. A menˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Yehˬ miˇ paˍ chehˇ ve chaw htaꞈ nawˬ nyi ma hk'aw lo laˇ piˇ, lo laˇ tuˬ yawˇ lawˬ chehˇ ve mawˇ peuˬ. Yawˇ lehˬ daꞈ kehˬ hpaˇ hpehꞈ ve, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu hpehꞈ ve, nawˬ nyi ma hk'aw yawˇ htaꞈ lo laˇ piˇ. Nawˬ nyi ma yehˬ miˇ hpawˇ leh Yeˍsuˆ htaꞈ nawˬ haꞈ yuˬ k'o, yawˇ lehˬ nawˬ k'oˆ daꞈ jaˇ ve awˬ chawˇ hpehꞈ ve, yawˇ nawˬ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ leh awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ ve yoˬ. Nawˬ nyi ma hk'aw Hkriꞈ htawˇ lo laˇ piˇ, lo laˇ piˇ. Yawˇ lehˬ ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ nyi ma hk'aw lo laˇ tuˬ lawˬ chehˇ. Yawˇ htaꞈ nawˬ haꞈ yuˬ ve k'o, yawˇ nawˬ geh lo laˇ tuˬ yoˬ. Yawˇ ha k'aˉ puiˉ ve shiˍ laˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ nyi ma yehˬ miˇ hpawˇ leh Yeˍsuˆ htaꞈ nawˬ haꞈ yuˬ k'o, yawˇ lehˬ nawˬ k'oˆ daꞈ jaˇ ve awˬ chawˇ hpehꞈ ve, yawˇ nawˬ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ leh awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ ve yoˬ. Nawˬ nyi ma hk'aw Hkriꞈ htawˇ lo laˇ piˇ, lo laˇ piˇ. Yawˇ lehˬ mvuhˇ naw lo laˇ ve Jawˇmawˇ hk'oˆ Jawˇmawˇ hpehꞈ ve, nawˬ nyi ma hk'aw lo laˇ tuˬ lawˬ chehˇ. Nawˬ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ awˬ tehˬ ponˬ laˇ tuˬ yoˬ. Awˬ yanˇ cawˬ htaˇ yawˇ htaꞈ lo laˇ piˇ. Nawˬ nyi ma yehˬ miˇ hpawˇ leh Yeˍsuˆ htaꞈ nawˬ haꞈ yuˬ k'o, yawˇ lehˬ nawˬ k'oˆ daꞈ jaˇ ve awˬ chawˇ hpehꞈ ve, yawˇ nawˬ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ